ce qui souvient, pluie d'hier. Il pleut. Dans la flaque étale au milieu de la rue, dans le bruit plus sonore de la ville mouillée, dans l'épouvantable procession des bottes, dans les reflets des vitrines sur chaque pierre, chaque bitume, chaque bordure de trottoir même, dans la ville kaléidoscopée par l'eau tombée du ciel, dans la pluie d'été, dans la pluie d'hiver, dans toutes les pluies de nos mémoires, et dans les effluves d'eau qui brument et font chatoyer les autres odeurs. À Granvelle, sous les arbres, on reçoit une grosse goutte échappée d'une feuille, grosse goutte coulée longtemps sur les autres feuilles, chue de l'une à l'autre dans un périple de gouttes, se nourrissant de ses sœurs rencontrées en route, dialoguant avec l'écorce de l'arbre tout au long du chemin, jusqu'à se jeter avec délectation dans le cou du passant pressé, impatient d'un abri et remontant son col. La fraîcheur simple qui monte avec la pluie. Les échos de voitures qu'on entend dans le petit matin quand on sait sans ouvrir les yeux qu'il pleut. Et les dalles de la place Saint-Pierre qui deviennent tant glissantes que des vieilles dames grommellent à chaque averse des insultes pour le maire. Rue des Granges, devant le bar de la Poste, on s'arrête au risque d'être repéré. On se fixe là sous la pluie, dans une immobilité de cheval. À travers la vitre, sur l'écran, un orang-outan se bat avec une machine à couper des arbres. Le grand singe roux revient à la charge, n'abandonnera pas devant la machine. La scène dure quelques minutes. Les vieux attablés somnolent. La gouttière achève de décoller ses affiches, fait sa toilette. Les pavés coupés, plats et glissants, quoique plus petits dans cette rue, continuent de luire. La ville s'essuie doucement. On repart songeur, rêvant d'être soi-même un Don Quichotte animal.